Канмалли кунсенче хула администрацийӗ йышӑнӑвӗпе Шупашкарти Иван Яковлев тата 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗсем хӗресленнӗ тӗлти аслӑ ҫулсем хупӑнаҫҫӗ. Транспортӑн тавран ҫаврӑнса кайма тивӗ. Яковлев проспектне августӑн 9-мӗшӗнче 22 сехетре хупаҫҫӗ. Транспорт хатӗрӗсемшӗн августӑн 12-мӗшӗнче ирхи 5 сехетрен кӑна ҫул уҫӑлӗ. Юсавҫӑсене кунта кӑҫал июнь уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Вӗҫлеме вара ҫитес ҫул октябрь уйӑхӗнче ҫеҫ палӑртнӑ. Ҫул-йӗр юсакансем ҫакӑнти мӗнпур ӗҫе пилӗк тапхӑра пайласа уйӑрнӑ. Хальлӗхе 9-мӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑмӗнчен тытӑнса Хевешски урамне ҫитиччен ҫумӑр юхмалли вырӑнсем тунӑ, канализаци хунӑ. Гладков урамӗ пуҫланнӑ ҫӗртен павильонсемпе киосксене тасатнӑ, ҫулне сарнӑ, йывӑҫсене каснӑ, электроснабжени тата троллейбуссен контактлӑ сетьне хывнӑ. Ытти юсав ӗҫӗсем Мир проспектӗнче, 9-мӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑнӑшӗнче, 100 айӗн ҫул каҫмалли вырӑнта иртӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш автоҫул организацийӗн пӗр ҫухрӑм та 961 метр ҫул сармалла. Ҫапла май вокзал ҫум лаптӑкӗнчен тытӑнса 9-мӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑнӑшне ҫитиччен инфраструктура тӗпрен улшӑнӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.